Wel, mae'n cynnesu ym mhob ffordd yma yn y cylch moch. Cystadlu'n parhau efo'r Moch Cymreig. Betsan Williams yn cadw cwmni fi. Be sydd gennym ni yn y cylch yma, Betsan? Wel, mae'r Banwesi Ifanc gyda ni yn yr dosbarth yma. Felly mae yna... Rai o dan 6 mis oed wedi geni Lenni yn 2025 yna. So mae yna 5 yn cystadlu fan hyn. Eto dosbarth cryf o foch. Gwastad iawn i'r lygad sydd ddim wedi cael ei hyfforddi fel un fi. Mae'n anodd iawn dewis. Odi, mae yna. War y teg, mae'r beirniad yn gwneud swydd drylw iawn. Mae yn edrych ar bob un yn unigol. A gwylio'r underline na. Dydy o ddim y dyn tala yn y byd, haws iddo gyfri tethu. Odi. Dwi ddim yn bell o'r llawr i gyfri. Mae wedi tynnu got hefyd, felly mae o'n meddwl busnes wan. Odi, mae'n poethi yma. A mae yna gystadleuaeth. O'n i'n edrych ar yr enwau. Mae yna dŵr o Gymru yma. Mae yna bedair Banwes yn byw yng Nghymru ac un o Essex. War y teg, maen nhw wedi dod yn bell i ddangos. A maen nhw'n dweud gorau Cymro oddi gartre. Ie, gawn ni weld. Gawn ni weld os taw dyna beth bydd y canlyniad. Mae gennym ni yn y canol fan hyn 7118 eiddo troed yr air i wneud i'r Fanwes yna. Odi, mae'n fanwes, fel chi'n gweud, y balans na o'r pen i'r part ôl. Mae'n, o ran yr underline, mae'n edrych yn dda. A fel y siap person na, o'n i'n sôn amdano, mae'n dangos yr rhinweddau cywir ar gyfer Banwes Cymreig. A cawod yn built-in efo. Odi. Reit ar cyw, diolch yn fawr am hynna. Ond mae'r ddwy yna fo'i gilydd o droed yr air, felly. Tad a mab, maen nhw'n cystadlu'n frwd bob blwyddyn. Odyn, chwarae teg, maen nhw'n arddangos bob blwyddyn ers blynyddoedd a profiad gyda nhw hefyd a'n arddangos stoc o safon bob blwyddyn, felly... A'r cyffrel cystadlu'n grig ac yn fyw ac yn iach yn droed yr air. Odi, ma fe. Myrddin James wedyn yn y canol, wyneb cyfarwydd iawn. Cyfarwydd iawn, odi. Chwarae teg, maen nhw'n arddangos bob blwyddyn yn y ffair eiaf hefyd. A na stoc werth i weld gyda Myrddin bob blwyddyn. A mae yna un fan hyn, reit wrth yn ochr i, bron am mynd drosto ni. Dim control o gwbl fan hyn. Hyfryd gweld Anest Roberts, eiddo Emyr ac Anest. Dwi'n cofio cyfweld â nhw yn blant ifanc iawn, yn dilyn holl troed i mam a'i tad. A mae'n hyfryd gweld nhw yn annibynnol erbyn hyn. Ar genedlaeth nesa'n cario'r baton gyda'r arddangos. A mae'n neis cadw'r traddodiadau. A wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynyddoedd hefyd, fel teulu, felly mae'n hyfryd weld genedlaeth nesaf, achos mae'n neis gweld y plant, maen nhw'n cael cyfle yn dod fewn ac yn arddangos efo'i rhieni, ac o fewn dim o dro, nhw sydd yn ngofal. A oedd yn braf gweld nhw'n arddangos yn yr young handlers sydd yn digwydd yn y moch hefyd, felly... A dwi'n iawn i ddweud, mae ti sydd wedi beirniadu hynny? Byddai'n beirniadu'r barni stoc. Barni stoc. Fori ar gyfer yr cyffi. Reit. So'r Moch Cymreig bydd yn yr dosbarth naw. Na ti. So byddai'n wrthi'n beirniadu fori. Gobeithio fydd yna gystadleuaeth grin fan o hefyd. O, siŵr o fod. Fel bob blwyddyn mae llawer o gystadleuwyr. Mae'n dal i grafu pen. Dwi'n gobeithio bod o ddim yn hir iawn, achos mae'n cnesu yma braidd. Odi, mae'n twmo yma nawr. Da ni wedi gweld yn y gorffennol, wrth gwrs, bydd y moch yn allan yn gynt, achos dyn nhw'n hoff iawn o'r gwrs. Na, dyn nhw, does dim sweat glands gyda moch, felly maen nhw ddim yn wneud yn dda iawn mewn gwres. Dyna pan maen nhw'n dwlu fod yn y pridd a'r dŵr. Dwi'n siŵr os y gynnau i, chwaith. Reit, mod i'n mynd draw. Dwi'n meddwl bod o wedi penderfynu, mae'r cardiau ganddo fo. Reit te, Betsan, lle wyt ti'n mynd? Lle mae'r wobr gyntaf mynd heddiw? O, mae yna sawl un yn dal llygad. Ti'n mynd cael eistedd ar y ffens? Lle da ni'n mynd? Mae'n agos hau at eiddo Myrddin James, a mae gen ni un o swydd Essex. Mae wedi troi cefn ar honno am y tro. Anest Roberts. O, Myrddin James. Ar y teg. Ie, wir. Ochre Aberaeron, oedden ni'n dweud bod o'n brofiadol iawn ac yn amlwg di wneud i waith efo'r Banwes yna. Gwych iawn. Ie, chwarae teg. Mae'n werth i weld. A'r gil wobr wedyn, sgwni lle mae'r gil wobr yn mynd. Mae garden las. Dydy ddim yn hawl dod i'r brig, ddim yn hawl dod yn ail, felly mi fydd nhw'n hapus iawn efo'r ail wobr, dwi'n siŵr. Ydy mynd i droed yr air? O, da iawn, ydy. Ac i'r tad yma, i teifi. Ie, i teifi, war y teg. Yn hapus iawn, gwych iawn. A wedyn y trydydd yn mynd am Essex.
Trydydd yn mynd i Essex ydi wir. Ar y O, teg. cadw'r balans ynddo. Cadw'r balans, Cadw pawb yn ie. hapus. Odi, chi'n iawn. Gwych iawn, Bethan. Diolch yn fawr ti am dy Diolch yn fawr. gwmni. Awn ni mlaen i'r nesa. Iawn, diolch.